Lo gou zoliv vèr, in nouvèl Jean-Louis Robert, pri lang kréol 2004. Ékstré. Aswar-la, in tralé zétoil té pita gran toil lo sièl. Lavé plis ke dabitid, lavé sitan tèlman, noré di bann momon zétoil lavé mèt ba. Noré di in Bondié la anvoy lo noir la nuit galfat ki marmit lo diab. Bann spésialis i oi lo noir la nuit koman finitid lo tan. Zot i ésplik aou ke kan ou rogard loin, loin dan léspas, ou plonz dan lo pasé, pou an fin d'kont oir bann zépok ousa lavé poin in tiork zétoil, ousa la nuit té partou. Aswar-la, té la limièr té partou. Insi kèt lo pasé, nout kanèt té oi pa. Sa, té sak moin té kroi lo swar-la. Mèm pa sak la éspasé lo zour avan, ousansa na troi semèn. La limièr té dan nout kèr, té dan nout kor. I fo dir dan nout kor, lavé osi in pé, bonpé, a la foli, lalkol. David té lo pli plin ant nou. Li té pèt a rir sak foi li té demann nout lasistant sosial, son kazorine, in fanm kalou kom la poin dé, mé èl lavé dé, anfin, vo do mié mi arèt la, pars ma la pou koz si tégorine in kamarad. Donk, li té arèt pa demann aèl : « Koman ou èm amoin ? In pé ? Bonpé ? Kèr plin ? » Èl osi té i pèt a rir. In rir té rann aèl ankor pli zoli. Mon zié té i pèt si son moulir lo rin, si son, ah bon, mi sara pa pli loin, sa kazorèl in dalon. Donk, èl té i ri kèr klèr kan èl té i réponn ali in kou in pé, in kou bonpé, in not kou kèr plin. Épi, zot té i fé pas zoliv dan la boush inn a lot. I fé pa lontan, David la ariv isi, é tout suit, zot dé tali té an kèr ansanm. Lavé pa bezoin zot té i koz tro. La sifi zot té i gard inn é lot kom dan fim sinéma. Solman, la ma la vi èk mon dé zié, zafèr komsa i ariv pa rienk sinéma. Tank amoin, na lontan mi rod tourn in fim èk tali. Moin osi, dopi ma la vi aèl, ma la tonm dan tramay lamour. Mé ma la kontan tral lodèr. In lodèr, mon noir. Ou san sa, ou frisonn in fri velour, ou san sa, ou pèrd la tèt. Lé vré, ma la pou pèrd la tèt. Ma la pou koz si tégorine in kamarad. An plis ke sa, li lé, non, non. Mi dira pa tout, tout suit. Par kont, ma di azot pou kèl lokazion nou té antrin boir. Nou té boir pou fèt lo troizièm moi David ansanm nou. Boug-la té i sort an Frans é li té vni pou rant dan larmé pou sèrv son péi. Pourtan, laba, li lavé tou sak i falé ali pou viv dan kontantman. In bon plas travay, in gayar kaz, bonpé dalon. Lé vré, té mank ali in fanm. An fin d'kont, pétèt, sé sa lo rézon. Kasièt dan in gafour noir son tèt. La amenn ali isi. Mé moin lé pa in doktèr i lir dan la tèt. Moin lé pa non pli in doktèr lo sikré i lir dan zétoil. Si té lo ka, moin noré anpèsh sak la arivé. Noré pétèt ansèrv rien, mé moin noré éséyé. Aswar-la, nou lavé vid in boutèy Johnnie Walker. Nout dalon doktèr lavé gingn an kado ansanm lo boug té vé romèrsi ali, pars li lavé sov son dé zanm. In moman doné, Rony, nout dalon doktèr, la lèv son vèr épi la kri : « Viv la vi ! » Kozman-la la rapèl David son pli zèn sèr. Avan li té kit la Frans, èl lavé demann ali si li té vé pas parin lo zanfan, té in garson, èl té i atann pou dan 3, 4 moi. Li la donn son lakor, pars li mèm lavé poin zanfan, é li té yèm ti zanfan. Zaza kèl son sèr, i sré konm son prop zanfan. Èl la amont ali son dèrnié lékografi, la domann ali toush son vant. Lé zoli, lo vant in fanm an voi d'fami. Lé ron, lé dir, i dégaz in shalèr, i mèt kontantman dan out kèr. Ou la toush son vant ? Lo zié ali té i briy kan èl la domann sa. An mèm tan, èl té i toush son vant. Biensir, ma la santi lo ti moun bouzé. Li té i donn kout pié in pé partou. Li té i lans son bra anlèr. Lété konm si moin té i voi ali viv. Viv, zot i antann ? Li la di sa épi li la larg in gro pléré. Tali la pran ali dan son bra é li la pèt a rir. Léfé lalkol, sirman. Alor, ma la mèt la mizik. Ma la mèt lalbom Nirvana, sa ki voi in ti zanfan la pou naz sou dolo si lo poshèt. An mèm tan, nou té i akout Kurt Cobain, nou la ral dé troi zoin zamal. Lé pa posib ou lé in bon solda dan péi la, si ou boir pa Johnnie Walker, ou akout pa Nirvana, ou sansa ou fim pa zamal. Tali la di Kurt Cobain, sé son shantèr préféré pars li lavé in gran sansibilité. David té dakor ansanm li. Té osi le sienn. Li lé gabié si la vi son lidol. Li té koné tout bann kozman boug-la té i di oubien té ékri. Nou lé la astèr, amiz azot. Vo mié anflamé olèr dan mavouz aou. Mi èm pa moin, mi voudré mor. Pèrsone rant zot i konétra zamé mon bann lintansion. An lèt rouz. Rony la di, na inn dé zournalis i prétan son fanm noré pèy in lasasin pou fini ansanm li. Tali la di, mi kroi pa sa. Li té i vé rant dan lo klèb bann 27, ansanm Jim Morrison, Janis Joplin, épi, mi koné pi lo dèrnié, Jimi Hendrix. Lé fo sak bann zournalis la li di. Tout domoun i koné lo frans vérité. Li la ral zamal plis k'i n'an fo. La mèt in fizi dan son boush épi li la tiré. Alala, koman sa la pasé. Nou la pa rokoni la voi David kan bann parol la la désot baro son boush. An plis ke sa, dan fon son zié, lavé konm in ti limièr barok. Noré di li té androgé. Sé alor, Tali la di, anou lé la, astèr, amiz azot. Épi èl la mèt a dansé, é sa la fé plézir anou tout, é sa la fé plézir zétoil anwo dan sièl. Zot lavé rokoni inn rant zot sèr si la tèr. Zot la diriz zot limièr si son zonbri, son vant si tèlman plat, té i briy dan la nuit nout mizèr. Nou té i voi pi nout mizèr. Nou té i voi Tali, zétoil ali, nout zétoil, zétoil David sirtou. Li la trouv ali, san ke li konprann koman, dan ron la dans lo kor Tali la désine pou li. Épi zot la anbras azot si tan tèlman for la fé mal amoin. Noré di, zot té i form in sèl kor. Nou dé Rony osi la rant dan ron é nou la dansé ziska tan ke la mizik i arèt. Lavé kontantman dan zié David. Sa té fé amoin plézir pars dopi kat sink zour, moin té trouv ali plito an défavèr. Lété konm si dépitasion té antrinn rod shemin pou fé tonm son margozri dan son fon kèr. Son figir té fèrmé. Li té rogard souvan dan vid, konmsi li té dan in not landroi. Pétèt akoté in moské vèr. Dépi lo boug san sousi té i èm rir pou in pakoti. Noré di son zénès lavé fil toudinkou dan vavang. Sa lavé inkièt amoin. Ma lavé koz sa ansanm Rony, Ma lavé di ali, i fo nou okip in pé David. Poukosa ou di sa ? Rony la di. Na in afèr i tourn pa ron èk li. Li koz pi ansanm pèrsone.